Ensemo y'abamenyi b'ebbunge ya Nyaribari Church kurwase enyumba y'abasigisa nigo bono besokire nakora bose nakoerera hugotagokyo kwabo nugutaikire nigo kwa magendero ao n'omujumbe huyure abisi bagukwana hime y'ensemo ya Kiumbu ensemo ya Nyaribari Church nigo bona abamenyi abo bamuakire bose bamusokire Geoffrey Monari gocha kwene kyabuna nkuba Rwandarare nako baenekeria hamagendero ayo nabego koirania Nyaribari hase obomo nomorembe asensemo ya Geoffrey Monari nigo bono hagandire obomo bo Nyaribari nabego kugania bamusire ase bono batebire nigo barache kubwata sia Dr. Fred Matiang'i hase ganga yokoriye kerogo kyobara bwensa muri kito Petuel Machini nero gotegorere mesema yakurwa ensoko ensa emo botkobwadero Arambe Sairi Chanda Sairi Chanda Amen. Abamenyi abo kuri nyumba y'abasigisa nigo batebna nigo bakoreta amagoso gucora umurai uyo irere Nyaribari Church gutikara magasa magendero nayo komosokyo umwana bo Geoffrey Monari eri gucikobaikiraniria amagendera yo litukoli rero igo tuakire kwenda Geoffrey Monari olina buna oyo gucikurwanira obuchumbe bwa Nyaribari Church wetera nga obochori wa twakoreta Nyaribari Church umurai twakoreta Nyaribari Church tamanyeti none chipound cha Nyaribari Church asikigete tamanyeti none chinyumba chire Nyaribari Church asegasi atigarire tabarai bari barengo banyetigete no ere ebintu bigokorekana ntorochi buna bire Nyaribari Church na e constituency yasikire sana gusiengima yasikire kegima somo yakanya chate nete bune president akuri gichikura Kenya ngima bono twajira konyoranga obosoku bwasoiro obonene paka bono Nyaribari ekari koira nanse buneta arenge kamuranje abanyaribari mwezi buna totene inegase mwabeta omwana twanyorire Geoffrey olina injwa sale tonyore mikakati tumochaki mikakati bune bintu bito bigokorekana elinde ali bunago soekerogo akore emeremo korengana buneta keire ukwanekerekyo nigo bagikire mu cyumbora bisi muskeza irjanda asogo tsaine kya magendera sebare nakurika abasae koganya abanyaribari bonsi komosokya eri kubanekeria magendero amange bono ntwege tutegete na magendero abana baito bakuri form 4 bakuri university babwati certificate bali kwegasi egere bache gotokonya kiegere ekegori yitongo itakere generation yeyetigare egota gotokonya aso gwanja onde bwese Nyaribari oligireti amanganaya inchua test inchua tegerere amanganaye bunago kwana na ende meroberi kyatagete gokoreki gotokorera buri abanyaribari bonspi nonde bwensi wamenyete Nyaribari no waliganiri gogo kigwake kura inyura Geoffrey orina nero rato chenjeria matrix ye elinderio amagenderera ito anyare gutenene chipara chiaito ebinto byonsi byakorirwa bire obokora butari kubarika igo ndori korama muntu oyoro tigagendie kipindi kya yakore chikora chigo cha 2027 tuaborire abanyaribari anda onsi asebare wachoro omwana ominto okorokwa Geoffrey Monari olina wose Nyaribari neirane asel elan kurenda ali ase yarenga maskani ali ase Nyaribari yarenge gosento teme toirani Nyaribari ororo amaskani ali Nyaribari yabwate amagendera arenge Nyaribari onsi asarekire torore gose naira nororo iri baratoria Sairi Chanda tiriri kororekana andi omunyaribari onchore kadi omunyaribari ngochora tore kadi chinga kichecho nigo oyobekirwa amaboko kuri gyo bochumbe Geoffrey Monari aganire abanyaribari komosira nabo igosira Dr. Fred Matiang'i kuri ekero kyobara ibwense erikorento bo mu Nyaribari nabo yokubayikiranira magendero ao unangoira chikurechi mondo teyo gojigotigara magana abana baito bataranyo chigasi etokubarwe chigasi omochumbe oyo oroboniga ni omochumbe oraroro osariria abanyaribari chinsa chionse tarakora kende gyonse egenta okyokora nuko nyakorwa handouts inkenke jitabwati mana igo abantu baminto mbwatesie no moremunde egendeke ni onkoenda bakengori na ende chikureji ni onkobori korwa echama ya Jubilee eyo ebwate umurayo okorokunga Dr. Matiang'i na ende boniga abanyaribari obomo bw'abanyaribari nabo ntobasa wanja muntu isiko aje gutobagana twebekamo
2027 mung'akire chikura ebinto byonse nawe terinya kubikora ase sabari eto tubwate ya one term etutagetobe one term to support president yetu korokwa Matiang'i atubwatisie in fact ko sento bamo amano mwana minto Geoffrey mona rina monari twamoira koboko agambira abanyaribari gusina narete vision ya nyaribari muna yarenge tutune bokongu nandi tokore gasi yetu no kubwa abantu ba minto ngakimoigwete samanganaya. Kuripoteria Ensoko TV kuroiga Kiumbu me ya bunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii Chepethuel Machin. One time. Nemono muri Chepethuel Machini no roboti rwa senchira yobo ikanto uskabosemo